An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kè sou tchèk. Enben, byen bonswa. Émisyon Dubplate, nou sòti, sòti, sòti rivé, zòt byen vwè kan ka débaké adan kamyon a Kanal 10. Enben, oswè-la, nou adan émisyon Dubplate, émisyon a zòt, émisyon-la ki ka palé dè sa ki ka fèt Gwadloup, artistikman palan, mé a pa yenki chan, sé osi penti, sé moun ka fè konfiti. Dépi ou sé on moun ki ka fè on biten pou Lagwadloup, éfèktivman, nou ké mété'w adan émisyon Dubplate ki ka fèt asi Kanal 10. Oswè-la, nou ka wousouvwè ankò on mèt a mannyòk, mé sé on jenn mèt a mannyòk, mé jenn pa vé di kè i pa métrizé mannyòk-la. Donk, nou kay gadé. Byen bonswa, byen bonswa, zòt ka vwè ékip a Kanal 10. Kijan? Trankilman, pozéman, mon fréwo. Yes I. Pran mikwo a'w. Alò, byen bonswa. Oswè-la, an èvè misyé Tijak. Mé nou kay palé dè Tijak paskè sé artis-la. Mé avan kè ou sé Tijak, ki moun kè ou yé, éta sivil a'w? Ha, sa, manman mwen, papa mwen réfléchi é yo ban mwen non David Emmanuel. Mwen sé David Emmanuel Tézénas. Hormis d'être on artis adan inivè notaman a tanbou, adan inivè a dancehall osi, ben, an sé osi on jenn moun ki ka fè pou Lagwadloup, é notaman adan domèn a spò, adan lospitalyé. É vwala, mwen an ka travay adan lopital, lopital Bouillante. An ka travay adan le domèn de lobézité, pou fè kou. Mé nou ké vin palé dè sa toutalè, ou di mwen. Mé jistèman, paskè nou ké ni on ribrik ki ké dékanté si sa. Yes. Donk, mé ki laj sa ka ba'w ègzaktèman aktyèlman? An ni 33 an, 33 lanné. Alò, ou ka kriyé'w David. Answit, lòt-la? David Emmanuel. David Emmanuel, é ou ni 33 an. Yes. Dan la krétyènté, sa lou, en, sa. Ou sav. Kijan ou ka plasé'w adan sa, alò? Enben, aprann a viv èvè sa, sa pèmèt mwen chouké mwen byen é lévé mwen byen osi. É an ka pansé sa ka fè pati dé biten ki pèmèt mwen dè chouké mwen jistèman kon an yé la jòdla, é dè konprann ki moun an yé vrèman. Vwala, sé sa. É an ka di sa konsa, en, malgré le fait que, an fèt, an réyalité, an a la rechèch tou lé jou dè ki moun an yé, kon nou tout, an fèt. Sòf sé moun-la ki ka, kon yo ka di, yo ka mofwazé, enben, yo ké rantré adan on sistèm kè yo pa chèché konprann. Kon yo ka di, sé on chwa, chak moun ka fè chwa a yo, chak moun ké bouré bouyèt a yo. Mé jistèman, sa byen kè nou ka vin si sa, mé ka ki fèt kè David Emmanuel pasé a Tijak? Paskè an ka pansé sé menm moun-la. Yonn pa kay san lòt. Yonn pa kay san lòt. Alò, èspliké mwen tranzisyon a sa. Ben, si sé menm pou rajouté adan tranzisyon, an ké di'w ni Mani osi, é ni onlo moun ki konnèt mwen sou Mani. Dayè, pou yonn alè la jòdla, vou, ou konnèt mwen trè piti, trè jenn, é vou, ou vwè pétèt on évolisyon kè onlo pa vwè. Non, non, an vwè, an vwè. Ou vwè dé biten kè onlo pa vwè, padavwa sé té éfèktivman Tijak, menm Bencha, menm David a lépòk tou piti dèyè mic-la. É sa vin Tijak, padavwa, wè, té ni on raj andidan ki té ka èksprimé, a pa konsa yo ban mwen, é bon, lafanmi-la, tout moun ban mwen Jaguar-la, té kay bay èvè'y, é vwala, sa vin Tijak. Mé atann, sa ki fèt apré, sé kè, é sé sa ki vin matriksé, nou té ka palé dè sa èvè frè-la, frè Ti Sinay ki la, dè Kasé Kòd, enben, pou lè kou, an rètwouvé mwen adan dòt sitiyasyon ankò, sé lari-la ki ban mwen Mani, fonksyònman mwen èvè dé boug, dé zanmi an mwen, an ké di'w, ou konnèt sa, sé lari-la. Lari-la sé on labirent. Ou suiv, vwala. Ou sav sa byen. Sé a sa kè an té ka sonjé ègzaktèman. Vwala, ou suiv. Èvè kè pou lè kou, vwala, an twouvé mwen Mani. É sa ki fèt trè résaman, an fèt, lanné pasé, apéprè, wè, lanné pasé, an té ni onlo ti son kè an té voyé, vwala, au fur et à mesure. É sa vin jistèman fè konèksyon-la ki sé Waw, jistèman, é EP-la ki an sòti an désanm, sé Mani Tijak Waw, pou byen fè konèksyon-la. Mé pouki biten Waw alò? Ben, paskè déja, franchman, trè sensèman, biten-la ki fèt, sé kè lè nou sòti an stidyo, nou di vrèman, wè, waw. Mé vrèman, vrèman, vrèman waw. Donk, sa vé konprann, si an ka konprann sa ou vé di la, sa vé di kè lè zòt sòti an stidyo, zòt té satisfè dè sa zòt fè? Menm. Ok. Menm. Mé ka zòt fè konsa? Nou pran tan sizé alantou a mizik urbain, alantou a dancehall, ki sé drill, ki sé tout sé mizik-la kè nou ka kouté, en, jenn, ou suiv, èvè nou mété adan sòs a Gwadloup. É, mé sé labitid a Gwadloup. É kidonk, sé té oblijé nou mété'y adan tanbou mwen, sé vibes-la ki ka fè mwen vibré, antouka. Èvè, pou, ni dé bèl biten ka rivé, a zòt la. Mon frè, ou adan émisyon Dubplate si Kanal 10. Man ja konnèt, Aka Kréyòl Factory. Toujou, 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 toujou byen rèsi. Vwala. Wè. É donk, nou rètwouvé nou adan on sitiyasyon kè, ou vwè, an pèd fil an mwen adan tousa. Ou vwè sa, la séduction mène à la perdition. Ay, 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 ay. Ou tounen an tradisyon-la, boug an mwen. Vwala, sé ègzaktèman sa. Ou té ka palé mwen, jistèman, té ka pozé'w kòm kèsyon, lè zòt sòti an estidyo-la, zòt té satisfè dè sa zòt fè, sé pou sa zòt kriyé waw, é sé la ou té ka débòdé. Vwala, sé sa. É plen dòt biten fèt osi, é sa vin a waw, é parèy, sa vin kon gimik adan fanmi-la, èvè lézanmi, èvè machin, sé waw, mé vrèman, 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 waw. Ok. Donk, la, mentnan, la, éfèktivman, ou palé mwen dè dancehall, ou palé mwen dè kilti. Donk, si an ka konprann byen, vou, ou ka fè on mayaj a lé dé. Mé pou ki biten ou fè ègzaktèman sa? Ka ki fèt? Paskè an ka wè ou ni on non David Emmanuel. Answit, ou ni Imani T-Jag. Donk, sétadi kè la, ou ka koumansé rantré an non a zansèt ka manifèsté. Donk, èskè sé dè tranzisyon-lasa ki fè kè, éfèktivman, ou ka mélanjé lé dé? Ben, anfèt, èvè tibwen chimen jòdla, an pé ka pansé, jistèman, sa ka fè pati dé biten kè an ka pansé, kè sa yo désidé voyé si'w, yo ka voyé si'w, ou suiv, fò'w pran'y. Lé konba kè yo ba'w, fò'w pran'y. É anfèt, an rivé adan on moman kè, adan vi an mwen déja, an rètwouvé mwen émanté èvè on tanbou, èvè on po a kabrit. É kè, au fur et à mesure, an avansé èvè po a kabrit-lasa. É jòdla, atann, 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 sa entérésan sa ou ka di la, paskè sa bèl. É an kay di'w, si on biten fè mwen ankò plis chouké adan po a kabrit-lasa, sé moun-la ki fè mwen ay rèvin adan po a kabrit-la. Padavwa an toujou aprann, an toujou konyé tanbou, an konyé tanbou, an aprann, vwala. Mé ni on moman a vi an mwen, é sé rivé a timoun an mwen. Mé lè an ka tann vou ka palé konsa, si nou dwèt pran larèl spirityèl, an ni lenprésyon kè ou sé on vyé nanm. É vyé nanm pa vlé di péjoratif, paskè an ka tann on sètèn matirité. Alò, éfèktivman, ou ja ni on laj, mé ou ka fè pati ankò dé jenn moun, ou suiv. Mé lè an ka vwè kijan ou ka palé, ki mo kè ou ka pran, paskè ni dé mo klé kè ou ka di, é sé kè sa kè mwen an ka pèsèvwa. An ka vwè konsidiré ou ja viv oparavan, ki ka fè kè la ou ka manifèsté adan sa ou ka fè alè-la. Paskè maryaj a lé dé. Kijan ou fè fè maryaj a lé dé? Paskè ou èspliké mwen kè éfèktivman tanbou-la émanté'w. Mé jistèman, an té ka wouvin si sa, ka ki koté émanté-la? Ka ou ka kriyé koté émanté-la? Paskè sa fò sa ou ka di la. Ben, koté émanté-la, jistèman, anfèt, sé pou sa an ka pran mo-lasa, jistèman, padavwa émanté-la, sé sa ki fèt natirèlman. Apré sa, ou ni tou sa kè ou ka mèt adan alantou a'w, é ou ka rann vou kont byen souvan kè, anfèt, ni plen dòt biten ki fèt, ki fè ou rèvin adan menm baz-la. Kon yo ka di, sé vyé nonm-la ka di'w, wè, pa okipé'w, ou ké rèvin an pyé a kwa-la. Anfèt, ou ka fè sa ou vé, ou ka rèvin adan menm baz-la. É jòdla, an ka pran'y tibwen pi lwen ankò, éfèktivman, é sé konsa, pétèt an ka réfléchi, pétèt anlo ka pansé osi, réfléchi dans le passé, padavwa, jistèman, zansèt yo, yo lésé gangann, yo lésé plen biten ban nou, é an ka pansé fo pa nou pèd yo, padavwa sé dé richès. Si nou ka pèd yo, nou ka lésé étyolé kon nou ka fè jòdla, anfèt, nou ka twouvé nou adan dé sistèm kè sé yaya ki ka chanté djadja, ou suiv? É nou ka oubliyé kè dèyè djadja sé zouk. Paskè sé tik, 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 é sé baz-la, sé toukoutak, toukouk, é sé on mendé. É lè ou konprann, ou ay chèché tibwen pi lwen, ou ka rann vou kont kè mendé-la, i ni on konèksyon èvè on pakèt dòt ritm afriken ki ka sonné menm baz-la. É lè ou kay pi lwen ankò, anfèt, é sé sa, lèspri an mwen, fanmi an mwen pétèt aprann mwen ay chèché a réfléchi, ay pi lwen. Ay réfléchi a toujou ay pi lwen. Ou chach, ou chach, ou chach, ou chach. Chèché konprann, chèché konprann. É chèché éséyé fè lé biten dans l'ordre. É sa ka menm mennen a sa, lé konba k'an ka mennen jòdla, en, adan mizik, en. Padavwa, pa ègzanp, ben, toutalè nou kay mèt an avan, on frè an mwen ki la, si sèn-la, nou kay mèt an avan dé son kè nou ni èvè on gwoup la, sé Kasé Kòd, ou suiv? Non a'y sé Kasé Kòd, a pa pou ayen, paskè sé kasé kòd, mé sé kasé kòd, é kòd, tansyon pou pa pèd kòd a'w, ou suiv? É sé sa an ka éséyé mèt an avan jòdla, padavwa an ka pansé sa yo dépozé si do a'w, fo mété'w adan on sitiyasyon pou kenbé'y, pa pèd fil a'w. Ou pé chwazi dè pèd, dè fè'y glisé, dè sizé, dè dépozé'y. Mwen, an pran chwa dè kenbé'y é dè mennen'y an avan. Kidonk, menm jòdla, an ka fè dé érè, paske ou ka di ou ni lenprésyon an ni on vyé nanm, mé an pa pran sa péjoratif ditou. Non, ou pa ni on vyé nanm. Ou sé on vyé nanm. Ou sé on vyé nanm. Vwala, sé la tout rèspè-la yé. Yeah man, blessing. Mé menm adan vibes-lasa, an ka pran dé éprèv jòdla, toujou, touléjou, touléjou, touléjou. É sé éprèv-lasa ka fè on nonm grandi, ka fè pyébwa-la kontinyé monté. É menm di tan, tout larès-la ka chouké plis ankò. Ou suiv. Antouka, an pa sav ki moun ki di kè jénès Gwadloup té kouyon, mwen an pa vwè pon jénès Gwadloup kouyon, paskè lè an ka tann sa mèt an mannyòk-lasa ka di, an ka vwè avni a Gwadloup. Jistèman, nou kay adan on ribrik kè yo ka kriyé Klip mwa-sa. Ki klip kè ou kay montré nou jòdla? Ében, klip-la an kay montré zòt, sé on klip ki fè onlo, onlo, onlo vibes, onlo, onlo istwa. Nou, ékip an nou, en, lè an ka di nou, fanmi-la ki alantou an mwen, é ki édé mwen, wè, an jou ni pousé an zyé an mwen. Alò, avan kè ou rakonté tousa, di mwen kay non a'y, nou ka gadé. Non a son-la sé Hum Hum. Ében. HMM, paskè sé on onomatopé, en, donk fo fè hum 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 hum. Kouté, kouté, é apré sa nou ké palé dè sa. Klip mwa-sa, Dubplate èvè Ti-Jack. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kè sou tchèk. High Level Studio. Sé Manny, Ti-Jack, waw. Mé vrèman, waw. Ou ka malmennen mwen, an pé ké manti. Pou on ti po an mwen anvi santi. An lakou a lanmou an vé simé fwi. A pa pou konsomé, non, sé pou konstwi. Vini ou pi pré an mwen, patajé plézi. Lalin lévé, solèy ja fui. On lakou a lanmou nou ké pé konstwi. Konpo a gwo tanbou, kò ké frémi. An pé pa, lè ou ka pasé, ou ka déplasé, an van cho, an menm tan glasé, lévé tout pwèl si kò an mwen. É mwen kon nonm pé pa rézisté. Imajiné dousè a lèv a'w si bouch an mwen. Kò a'w lè ka pasé ka dégajé biten doupidou ki sikré, on jan frakasé tèt an mwen. É vou kon fanm plen sansyalité, anfilé lenjri a'w é stimilé kò an mwen. É kò an nou ki kozé. Ou ka malmennen mwen, an pé ké manti. Ou si po an mwen anvi santi. An lakou a lanmou nou ké simé fwi. A pa pou konsomé, non, sé pou konstwi. Vini pi pré an mwen, patajé plézi. Timoun kouché, solèy ja fui. Lakou a lanmou nou ké pé konstwi. Kon flanm a ti bouji, kò a'w ké frémi. Palé nou dè... Ou ka vwè sa an té ka di'w la, la. Alé, annou alé. Dé pafwa ou anvi di dé biten, anfèt, ou anvi di dé biten é ou pa sav kijan pou di. É mi sa ki rivé mwen on jou, adan on vibes, adan on biten, mwen. Ou vwè, atann, atann, atann. Ou ka tann sé kaméramann-la, Jacques a fè'y. La SACEM ou sa, dwa SACEM ou sa, atansyon a zòt. An ka kouté'w. ADA, Miss Médina, tout biten, dwa, menm. É pou lè kou, sé on son a lanmou, wi, dé moman konsa kè ou pa menm sav ka pou di, ou pa sav kijan pou di, mé ou anvi di. É an pran tan, pran ti mo maké-lasa pou di madanm an mwen, dayè pou yonn moun-la kè zòt ké vwè adan klip-la, sé madanm an mwen an vré, an vérité, vwala. É big up ba'y. Mèsi, mèsi chéri, en, kè ou la toujou, é kè i toujou la èvè mwen, é nou konnèt enpòtans a on fanm, en, adan vi a on nonm. Sétadi kè pou nou rèkadré sa byen, yo ka di derrière tout grand homme, il y a une grande dame, mé a pa vré, sé à côté de tout grand homme qu'il y a une dame. Menm, menm. Donk, ében, adan menm sans-lasa, an té vé di dé biten ki té enpòtan, kidonk, wi, nou pé charnèl, mé nou pé monté charnèl-la pi lwen ankò. Ou vwè, kòm ou ja rivé adan lè... An konprann. Non, mé jistèman, nou... Mé non, mé nou ka konprann, nou ka konprann. Vwala, an té ka déliré, mé nou ka konprann. Sétadi kè la, si sé pou mwen, bon, mwen la sé on lanmou fizyonèl. Exactement. Sétadi kè le charnel ké toujou ègzisté, paskè nou pé manti. Ou sav ka ki rézilta sa? Mé annou ay. Sé on timoun. Mé ben vwala. Sé, vwala, sé on vibe, sé, vwala, vwala. Byen jwé, byen jwé. Mé sé la kè ni lavi, jistèman. Mé lè an ka tann dé tèks konsa, an ka santi kè ou ni on koté militan. Alò, militan pa vé di fòséman kè ou ka défann péyi a'w sèlman. Militan vé di osi kè lè ou ka palé d'on biten, ou ka révandiké, ou ni fwa-la. Donk, èskè jòdla ou ka dékri'w kon artis militan? Sétadi kè ou ni on vwa a pòté, ou ni on biten a di, ou ni dé règa a ni? Anfèt, ou touché vrè pwoblèm-la. Vrè pwoblèm-la, sé kè nou anvi mèt dé moun adan dé kazyé a militan, pa militan, anfèt. Tout moun ka mennen konba a'y, anfèt. Ou suiv? Kon an di'w, ni dé biten ki tonbé si do an mwen, mwen an ka pansé falé an té pran'y, an pran'y, pwen. Ou doubout dèyè bada'w. Vwala, an ka pran'y, pwen, pwen baré, nou ka kenbé'y jiskobou, nou ka mennen'y lwen. Ou suiv? Ni dé moun kay fè'y glisé, yo kay sizé, yo kay fè biten-la glisé, yo kay dépozé si dosyé-la, biten-la, kè sa an sékirité. Ou suiv? Mwen, an chwazi dè pran'y. An pa anvi di kè an pi militan ki on dòt, padavwa kè sa. Sa an fè zòt dékouvè la, sé on klip a lanmou, sé on biten pa rapòt a santiman an mwen. Dayè, pou yonn sé son-la kè madanm an mwen plis enmé, ou suiv? Vwala, sé dè baz. Mé sé on bèl témwanyaj. Sa pa ni ayen a vwè dè baz adan biten a tanbou. Mé anfèt, chasser le naturel, ki yo ka di'w sa. Il revient au galop. Ah, ka pou dè do a'w menm. Ében, pou lè kou, sé si tanbou an vin maké'y. Ka ou vé an fè dòt? Ni dòt ki pran chwa sizé an studio pou fè'y si hip-hop, trap, dakò, pa ni pon pwoblèm. Mwen, an ka chwazi dè mèt, é sé sa ki ka pèmèt dè mèt an avan on nouvo stil mizikal menm. An ké di kè on stil mizikal ki èksplwaté, en. Mé dè tout fason, nou ni kako mizik èvè Exos. Wi. Nou ni mizik kako èvè Dominique Coco. Nou ni plen dòt vibes konsa ka mélanjé lajèg, ki ka mélanjé tanbou. Mé mwen, an ka pansé adan tout vibes-lasa, sé l'urban ka, tout fanmi-lasa, tout vibes-lasa, sé l'urban ka, é sé l'urban ka k'an ka pansé nou ka mèt an avan. Donk, si an ka konprann byen, ou ka anbrasé misyon a'w. Wi, konplètman. Donk, alò, sa vé di kè antan k'artis, é sé la ki enpòtan, antan k'artis, ou ka rivé défini, dakò, misyon a'w. Ou ka rivé vwè'y é ou dakò kè, bon, ben, piskè sé sa, ében, nou kay fè'y an sòt kè sé sa. Donk, sa vé di kè ou vé pa dézonoré zansèt, si an ka konprann byen. Ou ka konprann trè byen. Paskè lè ou ka fè apèl a ka-la, ka-la sé, lè an wousi kòm éjipsyen, sé nanm. Donk, a pa pou ayen kè la. Lè yo ka di an jénéral kè éfèktivman lajénès, alò, an pa enmé fraz-lasa, mé pou nou ay pi vit, kè lajénès pa ka anbrasé kilti a'y. Mé vou, ou pa yenki lèksèpsyon ki konfim larèg. Non, ou sé larèg, larèg ki mé dòt chòz a lèksèpsyon, paskè zò pa tousèl. Ah, ni plen dòt sòlda. Alò, palé mwen dè, an laps dè tan, dè moun ki alantou a lakou a'w la, jistèman. Alantou a lakou an mwen, ben, déja ni tout on ékip Kasé Kòd, kon an di'w, Kasé Kòd sé Ti Sinay, ki sé on dòt ékip kè nou té ka konèkté èvè Lèspri Kontré, ki sé on dòt ékip ki an vin akontré èvè yo, èvè Alé Vini. An kay fè zòt dékouvè on son pa rapòt a yo osi, dayè, pou yonn. Enpòtan, en, rètou a léjann o péyi. Nou ka palé dè sa sé jou-lasa. Sa ka ni on enpòtans. Toutalè zòt kay chwazi biten a zòt, en, pa pèd fil a zòt, en, rèvin an pyé a kwa la. É ka nou té ka di, ki fè an ni plen konèksyon èvè dòt moun. Yohann osi, Yohann K, parèy, menm chéma-la ki Ti Sinay, Bled Mikey, pa ègzanp, nou vin akonèkté osi pou dé ti biten, pou dé biten, notaman la Kawi Night, ou suiv, pa ègzanp, ki moun ka, Jix D ka fè sé menm vibes-la, ti boug-lasa ni on vwa a tanbou, ou suiv, ni plen dòt ti boug ki désidé anbrasé'y dè diféran fason. Nou pé pa mèt up dè valè dè sila ka fè'y plis ki dòt machen. Chak moun ka fè sa i pé, é nou ka mennen kilti an nou, éfèktivman, é sé sa biten-la, konba-la, final an ké di, sé kilti an nou, pou timoun an nou pa pèd fil a yo. Enben, ou di on bèl fraz, paskè la nou kay adan on ribrik kè nou ka kriyé Vwè nou, nou menm an nou. Alò, qui mieux que nous, à part nous, peut le faire pour nous, si ce n'est nous ? Nou kay vwè sa èvè Mèt a Mannyòk, Charis Créole Factory. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kè sou tchèk. Yélé, yélé, mi nou adan ribrik Vwè nou, nou menm an nou, adan Dubplate, èvè mèt a mannyòk-la kè zò konnèt, zò abityé a vwè'y alè-la, sé Mèt Charis. Charis, Sembèlèk, kòm di Marceau, sa k pasé, apta, kon di zansèt. Kijan i yé ? Ben nou la. Ben nou la, trankilman, pozéman. Ében, ou ka vwè kijan byen la, byen chajé la. Wè, mé sé sa an ka vwè la. Wè. Sé sa an ka vwè la. Mwen an ka vwè on tanbou. Ka vwè on tanbou, mé ou pa vwè ayen dòt, paskè ou pa vwè an pa kenbé tanbou-la. Wè, mé an ka mandé mwen jistèman kijan i ka fè tchenbé, paskè... Ben, sé dè sa nou kay palé la jòdi-la. Ou sav, ni on kréyatè Gwadloup ki ka fè on travay èksèpsyonèl. Si ni ou vwè on moun èvè on tanbou, èvè kè moun-la ni on sang sèryé anlè tanbou-a, ou sa, sang-la i ka kenbé tanbou-la. Si ou vwè moun-la ni on sang sèryé anlè, ni 90 % dè chans kè sé moun-lasa ki fè'y. Donk, si an ka konprann byen, nonm-lasa ou fanm-lasa, paskè ou pò di mwen ki moun, ni on monopòl adan maché a sang gwadloupéyen a tanbou, é nou pa sav ki moun. On talan sitou. On talan pou fè dé biten solid, pou fè, paskè si i la, si i ka fè'y toujou, sé kè a pa maji i ka vann ba moun, en, sé kè i ka fè'y an konsyans, i ka fè'y avè solidité, é i ka abouti travay a'y byen. Ou konprann sa vlé di? É tousa fèt Gwadloup? Tout biten-la fèt Gwadloup. Bon, alò, an anvi di'w, ki moun sa? Krish Design, nou kay palé dè misyé Bokit la. Ni onlo moun ki konnèt li sou le non dè Bokit. Mé makay, sé Krish Design. É misyé Krish Design, lanné ka konfèksyoné sang a tanbou, tanbou mas. Ka palé dè sang a tanbou mas, sitou. Donk nou pé twouvé nou kè misyé ka fè dé sak a tanbou, misyé ka fè dé sak osi. Mé jòdla, émisyon-lasa ka pasé an péryòd a mas, kidonk nou ké palé dè sang a tanbou, paskè fò ou byen ékipé. É si zò byen rèsté gadé, ni on savoir-faire ki fèt. Anfen, sé on savoir-faire ki ka mennen pwodui-lasa. É lè ou ka vwè an lari-la, bon, pa ni onlo moun ka kabéché pou di yo, mé ola sa sòti, ola, nou sav nou ka achté Gwadloup, mé nou pa sav la i ka sòti réyèlman. Paskè an pa manti ba'w, lè an ni pwodui-lasa an men an mwen, an ka santi déja kè ni on konfò, donk ni on loumous adan, donk sé pétèt pa rapòt a pwa a tanbou-la. Answit, ou ka vwè kè ni on kalité, paskè matyè-la osi, sé on matyè dè kalité. É answit, an ka vwè kè ni dé koulè ki ka rèprézanté, ében, istwa nou. Donk, èskè an ka twonpé mwen? Ben, ou ka vwè tout, en, ou ka vwè klè, ou ni kat zyé, sé pou vwè klè, pou granmè. Ah, monchè. Non, an réyalité, ou pé twouvé dè tout lé koulè. Ou pé twouvé, i ka travay si bòdyo-la, i ka travay anlè tisi prensipal la, i ka chanjé koulè. Mé fò sa, sé sitou solidité a biten-la. Sétadi kè mwen ka vwè dé sang a tanbou ki la dépi dé lanné é ki ni on, sé, a la rigè, ni on ti kout tjè ou ka fougan, ében, ou ni on sèvis aprè-vant dèyè. É ou sav, an enmé palé dè misyé padavwa an fè on bèl travay èvè'y asi priz dè konsyans dè sa i ja pòté pou la Gwadloup. Sa vé di ke an fè konprann, an di, on jou, an di, rès, annou gadé sa, Bokit, mé kè tousa moun ki ni sang, lè an ka di, mé entèl, entèl, ou ka di mwen, sé mwen i vann li, sé mwen i vann li bay. An ka di, mé ou pé pa ka kaché konsa dan latilyé a'w, boug an mwen. Fò ou mèt logo a'w si biten-an, fò ou fè moun sav sé vou i ka fè sa, kè savwa-lasa, i ka fèt Gwadloup, a pa biten ki sòti Chin, a pa biten ki sòti Taiwan. Sé biten ki fèt Gwadloup. Sé biten ki fèt manyèlman Gwadloup. É malérèzman, lè i ka kaché konsa dan latilyé a'y, i pa lésé moun sav kè sé i ki pòté on kontribisyon adan tousa nou ka ni pou konfò an nou, adan mas, adan kilti an nou Gwadloup, anfèt. Donk, an fen dè kont, a pa on prétansyon, sé on valorizasyon. Sé on valorizasyon, jistèman, i pa té ni pon prétansyon adan sa. M di, wi, ou pé ni prétansyon, boug an mwen. Lè ou ka ni 90 % a sé sang-la ou ka vwè an lari-la. Ou ka prétann a. Ében, atann. Kanmenm. Fò ou pé di sé ou ki fè'y. Paskè i fè'y, en, i fè'y dè men a'y, i koud li, i vrèman bay onlo énèji, onlo lè a travay, é sé boug ki ka travay. Pé di'w sa, sé boug ki ka travay pou biten a'y. Donk, sa pé èt enki enspiran, anfèt. Fò pa, mwen toujou di, arété kaché an latilyé a'w. Alò, ban di'w on biten. Lè on nonm konsa ka pran tan fè on pwodui dè kalité konsa, sa vé di kè li menm a'y ja étidyé'y pou mòfoloji a boug-la ki ka jwé tanbou-la. Pou mòfoloji, an fonksyon dè mòfoloji, nou ké di an jan estanda, mé sitou pou a tanbou-la. Sa vé di kè talè ou ka kenbé sé on sang pou bas. Ou pa, mwen pa sav si ou ka kenbé on bas a, paskè jistèman, an ka vwè'y byen épé. A ben, sé on tanbou, pou on tanbou bas, ou ké ni tala ki tibwen pi annsou ki fèt pou kontrèbas. Ou ni modèl an mwen ki fèt pou tanbou chan. É apré sa, ou ké vwè i ka ni tout on panopli dè, sétadi kè li, ou ké ni tanbou-la, ou ni enstriman-la, ou ni tousa i ka ay anlantou a'y, mé fò ni dé biten pou pé pòté'y. É ben, li ké ba'w sak-la pou pé pòté'y, li ké ba'w sang-la pou pé pòté'y. Sétadi kè i ni savoir-faire a Mawoken. Sé boug ki ja fè èkspéryans é i désidé fè èkspéryans-lasa konvèjé asi dé pwodui ki ka sanm nou, nou menm an nou, anfèt. Antouka, misyé Charis, an pa manti ba'w, a chak fwa kè nou ka ay adan ribrik-lasa, nou ka aprann on nouvo biten. Alò, mwen, sa an kay di'w, jistèman, kòm sé ribrik a'w, paskè wi, éfèktivman, adan Dubplate sé ribrik a'w, gran nonm-lasa an kèsyon, on jou nou ké envité'y, dakò, èvè kè li menm a'y osi kay palé dè'y, paskè fò i sa palé dè'y. Antouka, mèsi, mèsi pou Gwadloup, mèsi pou sa ki ka fèt pa rapò a pèp an nou. Ou pé jwé on ti son avan nou pati? A, boug an mwen, avè plézi, tanbou sé vi an mwen, zò paré, nou ka pran an Senjan. Ében vwala, vwè nou, nou menm an nou, ribrik Dubplate. À tout de suite. An fawon ni kwi an tèt mwen, an fawon ni kè sou tchèk. Fawon ni kwi an tèt mwen, an fawon ni kè sou tchèk. Ében, de retour sur le plateau, après la rubrique Vwè nou, nou menm an nou. Ében, jistèman, nou kay kontinyé vwè nou, nou menm an nou, mé adan on dòt jan. Mé Tijak, apa sa, ka ou ka fè? An fawon ni kwi an tèt mwen, an fawon ni kè sou tchèk. Way! An ka fè tèlman biten kè dé pafwa, menm mwen menm an mwen, an pa sav ka an ka fè. Mé travay an mwen, pétèt déja, sé prof d'activité physique adaptée et santé, pou èt klè menm. Atann, vwala. Atann, atann. Prof d'APAS, nou ka kriyé sa. Atann, atann, Tijak. Ki laj ou ni? An ni 33 an. Mé ola, adan laps de tan-lasa, 33 lanné, ou ni tan fè tousa, palé ban mwen. An pòté mannèv, chak moun ni pétèt sé on kapasité an plis, en. Ou pòté gam avan gam pòté si'w. Ègzaktèman, ou konprann. É mwen, pétèt sé jan-la an lévé, anfèt, éfèktivman, jan-la lé paran an mwen lévé mwen pou gam-la pa fèt si'w. Ou konnèt, adan sistèm-la, nou ja konnèt. Nou ni nòt a jwé, fo pa ni mizik-la jwé si nou. Ou suiv. Donk, sa vé di kè la ou té kay palé nou, kè ou sé pwofésè dè? D'APAS, activité physique adaptée et santé. An ka travay lopital, lopital Bouillante. É an ka travay èspésyalman adan on sèktè ki ka travay alantou a lé moun ki an sitiyasyon obézité, vwala, an sirpwa, ki ni difikilté a pèd pwa. Nou ni on pwogram édikasyon térapetik ki ka pèmèt a moun dè pèd pwa san réjim. É donk, sé on biten ki ka pé édé moun an Gwadloup. É donk, mennen an pi plis, padavwa osi an dòt kaskèt, pa, wi, adan le milieu du sport, en, mwen, sé travay an mwen, sé plis dans le milieu du sport. Ében, prézizéman, an fè taekwondo, an fè onlo taekwondo an vi an mwen, an arété trè pé dè tan, arété pou dé rézon pèsonèl, mé anfèt, an pa arété, en, paskè taekwondo sé vi an mwen, anfèt, é an ka pratiké ar marsyal-la toujou. An fè lé chanpyona di monn, an travèsé, an fonksyoné avè onlo moun kè ou konnèt. Atann, atann, mèt on ti fren a men. Ou fè lé chanpyona di monn. Wi. Èspliké mwen sa. Ében, fo zò sav kè Lagwadloup ni dé avantaj kè tout moun pa ni. Padavwa nou ni dé moun ki ay goumen pou sa, é ki ay goumen pou mèt Lagwadloup, ben, a tit-la kè i dwètèt yé, si lè plan entènasyonal, paskè si lè plan entènasyonal, sé sa i ka fèt. Nou ka krazé yo. Nou ka fè spò, sé sa, adan sa, sé sa yo ka di, en, Guadeloupe, terre de champions. Byen kè sa koumansé étyolé avè sé ti jenn-la. Dayè pou yonn, sé ti jenn-la, ay lantrènman, olyé zò ay si blòk, rèsté si blòk. Zò pé ay si blòk pita, mé ay lantrènman, ay fè on spò pou zò dévlopé kò a zòt é dévlopé lèspri a zòt. É konsa mwen rantré adan monn a travay, padavwa an té ni on pasyon, sé té taekwondo, é ki fè kè yo fè mwen konprann, mé o, si ou éséyé fè enjényè, machen, a pa vou ké rivé, ou pa wè. An fè on tantativ, en, an fè on tantativ a mèdsin. An fè on lanné. An té sav an pa té kay réyisi. Mé ou fè'y kanmenm. Mé an fè'y, é an fè'y a fon, dè 100 an pé. Paskè an té kay lantrènman toujou, wi, an té ka, moun an mèdsin, fo ou fè sakrifis kè an pa té paré a fè sé sakrifis-lasa, an té a fon adan taekwondo-la. Jistèman, té ni èspwa adan sa. Donk, an té ka ban mwen a fon, é an toujou ban mwen a fon, ben, sé sa an ka fè adan tou sa an ka fè, anfèt. Antouka, félisitasyon pou sa, pou parkou-la. Mé jistèman, ou té ka palé mwen dè moun ki an sitiyasyon d'obézité. Èskè sé on mal-être, on malèz kè nou ka rètwouvé Gwadloup? A, mé sé on pwoblématik kè nou ka rètwouvé Gwadloup konplètman, adan tout strat a jénérasyon, adan tout strat a lasosyété, adan tout strat a fonksyònman an nou. Anfèt, nou gadé byen alantou an nou, nou toujou ni dé moun gwo. Pozé nou dé kèsyon, poukwa yo gwo, yo menm a yo, yo adan dé kèsyon kè yo ka pozé yo étènèlman pou sav kijan pou yo sòti adan kondisyon-lasa, ou omwen pou yo amélyoré kalité a vi a yo, padavwa ou sav sa ka mennen plen dòt pwoblèm. Mèsi, mé jistèman, mé avan kè sa ni sé domaj kolatéral-lasa, paskè an ka sipozé kè o kotidyen sa pa fasil, mé ka ki ka fè kè on moun ka pran pwa? Èskè sé pwoblèm? Èskè sa éréditè? Sa on pwoblèm dè métabolis? Sé kwa an gwo? É plis si afinité. Dakò. Donk an gwo sé tou sa. Anfèt, ni tèlman biten, anfèt, kè jistèman, é éfèktivman, anfèt, trè klèman, sé sa an ka fè, en, an lopital-la, la an ka travay la, en, prensipalman, sé a tach-lasa an yé. Nou ka travay alantou on pwogram édikasyon térapetik, ka mèt sé moun-la adan on kondisyon pou ay chèché konprann ka ki ka fèt, ben, sur le plan médical, sur le plan social, sur le plan psychologique, sur le plan des activités physiques, sur le plan diététique, é pou ay vwè byen fè on analiz, pran on tan, é vwè kijan au fur et à mesure nou ka akonpanyé yo sur le long terme, paskè wi, anfèt, sa sé on dòt pwoblèm, ou tann an di'w pèd pwa san réjim. Sa sé slogan a biten-la. Alò, mé jistèman, an ka rèbondi si sa, pèd pwa san réjim. An pé konprann an mannyè an mwen, mé an vérité, ka sa vé di? Ka ou ka kriyé an vérité? Pa ni vérité absoli. Sé sa, anfèt. Donk, déja. É anfèt, sé ègzaktèman poukwa nou, anfèt, sa ka mandé plen tan. É sé la an té ka vin, anfèt. Sa pé pa mandé 2 sèmèn. Choisissez comme j'aime, machin, bidule chouette. Sa pa, anfèt, zò pé rèmaké sa pa fonksyoné. Sa pa souden. Ou ka fè on réjim, prèmyé pèsonn ki fè réjim an vi a'y, sé mwen. Ou sav poukwa? Paskè an té ka fè taekwondo. Taekwondo, ni spò a pwa, ou ni dé moman, fo ou ni konpétisyon, machin. Sòf kè, menm mwen, sa déréglé pwa an mwen. An vwè pwa an mwen monté, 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 monté. Ou ka fè yonn, ou ka désann pi ba, ou ka rèmonté pi wo. Ou ka fè yon dòt, ou ka désann pi ba, ou ka rèmonté pi wo. É ensi de suit. É kidonk, sé on spiral enfènal, plis lé pwoblématik kè nou ni, ben, ki défwa éréditè, padavwa nou ka trennen sa dè moun an moun an moun, é kè défwa, kon ou di, en, sé dé pwoblématik ki pé èt sikolojik, ki ka, sèten dòt pwofésyonèl, an ka di, adan lasanté, ka chèché, ay chèché pi lwen ankò. Nou, nou pa chèché tèlman pi lwen, nou ka chèché déja vwè ka nou pé fè ansanm pou nou pé sa vwè lé chòz diféraman é pou nou pé sa, adan tou lé ka de figi, sé sirtou sa enpòtan, an ka pansé, mé jistèman, amélioré kalité vi. An kay fouté le pied dans la fourmilière, ni kèlkè lanné dè sa, té ni on odit ki fèt pa rapò a manjé kè yo ka voyé ban nou, dizan kè koka an nou pi sikré, Pepsi an nou pi sikré, pou ne citer que yo. Èskè sa ka dékoulé dè tou sa osi? Sa ka fè pati dé biten. Mé sòf kè, lè nou byen gadé, en, gangan an nou ka, yo ka fè, yo ka lévé maten, yo té ka, èskizé mwen, yo té ka fonksyoné dè on fason. Yo té ka lévé lè maten, a 4 è maten, falè ou 3 è menm pou pòté mannèv pou rivé si chan-la, pou machin, fò pòté mannèv. Ou suiv, yo ja ralé on tranch a friyapen, machin, yo désann, yo bwè on kafé, yo désann. Enben, apré sa, yo ja fè on travay fizik, yo ja rèpòté mannèv, yo ja rèfè on dézyèm travay fizik, lè yo rantré, yo ka manjé on biten trè sen. On ti biten, sé fig, sé on ti madè, on ti ziyanm pou pran on ti bren kò, pou fòs pou lè landèmen, pou solid, é rèpati lè landèmen. Jòdla, ès nou adan menm kondisyon-la? Nou pa adan menm kondisyon-la é nou adan on sistèm envèsé ki ka fè kè nou ka manjé a outrans, nou ka bwè gè sa. Sé lè plézi, en, anba latè pa ni plézi. Nou byen dakò. Mé sòf kè ni on sitiyasyon, fò nou vwè an ki konsyans nou yé é kijan nou pé jéré. An ka palé di plan diététik. Mwen, adan faz an mwen, travay an mwen, menm pati an mwen, sé la pati aktivité fizik. Kijan nou pé vwè pou nou boujé, boujé an sékirité, pou nou pa, paskè ou ka imajiné on moun ki an sitiyasyon d'obézité, i pé pa kouri kon tout moun. Lè i kouri, a chak fwa i pozé pyé a'y, vou sé 1 tòn ou dépozé atè-la, enben li sé 4 tòn i dépozé atè-la, en. Ou suiv? Donk, sa pé ni dé répèkisyon, kijan nou pé fè an sékirité. Paskè lè pli souvan, lé moun kè nou ka akéyi, sé dé moun ki ja ni on pakèt pwoblèm a tou sa, sé pwoblèm-lasa ki ja rivé. É yo la, lè-la. Mé jistèman, alò, sa bèl sa ou ka di la, paskè nou ka dékouvè sa ou ka fè apa mizik a'w. É sa ou ka fè la trè enpòtan. Mé an té kay mandé'w on biten. Kijan on moun ki an sirpwa, dakò, kijan ou ka rivé désèlé malèt a'y? Paskè, a contrario, jistèman, lè nou ka gadé alè-la, les femmes rondes, les femmes belles et rondes, parce qu'il faut le dire, justement, enben, yo ka montré yo de plus en plus. Donk, ni on fòm de koté de moun ka dékonplèksé. Dakò? É adan dékonplèksé-lasa osi, ni on fòm de appartenance à soi-même. Jan-la kè nou yé la, nou yé. Mwen, gadé mwen an svelte, mé an byen. Donk, èskè éfèktivman, zò ka mennen yo par le sport a tchenbé on ékilib fizik é alimantè, mé osi a fè yo aksèpté yo jan-la kè yo yé, paskè an fen dè kont, nou bèl. Sé yenki dé kritè sosyéto kè nou ni. Mé si nou byen gadé, nou pran tan gadé nou tout, nou bèl jan-la nou yé la. Alò, adan sa ou ka di, ni onlo biten ki vré, é ni onlo biten ou an ka pansé mwen, a pozisyon mwen, é jistèman, adan ékip-la nou ka travay, sé an ka pansé fò nou ay pi lwen. Padavwa sé moun-lasa, anfèt, yo twouvé yo adan dé sitiyasyon ki, yo ni tout dé antésédan ki fè yo rivé jis la. Wi, yo bèl, mé anfèt, défwa, sé yo ki pa ka, ki vé pa sa, anfèt. Ki vé on dòt biten. Pétèt kè yo té ni on dòt biten, y a 20 an, y a 10 an, yo té ka vwè yo diféraman. É sa ka vin défwa trè, trè, trè difisil sur le plan psychologique, justement, sur le plan mental. É sé pou sa, ni on psikològ ki la avè yo pou pran on tan. Sa, é kon an di'w, anfèt, sé on kèsyon a étap, a tan, adan jan-la nou ka fonksyoné, jan-la nou ka konsèvwa, man di'w, sé on pwogram, donk ni on sèten kad kanmenm, mé jan-la nou konsèvwa pwogram-lasa, i ka mennen sé moun-la a pran tan-la ki fo pou pétèt défwa, ay si kèsyon aksèptasyon-la, dè menm di tan ki ay si kèsyon a kijan yo pé fè diféraman, dè menm di tan kè dè vwè kijan, anfèt, yo té ka fè diféraman avan, ki pa té bon, pétèt, mé pafwa, ni plen biten yo té ka fè ki té sipè, é sé rèpran konsyans a sa, rèpran konfyans a sa, é rèpran ésans a sa, sa ka pran plen étap. Anfèt, éfèktivman, ou ka vwè sa, sa vé di, lè an ka di ou ni rézon a'w, mé an menm tan, fò ay vrèman pi lwen, é sé vrèman tout ansanm. Sé pou sa, sa trè konpliké, anfèt, sa pa senp, anfèt. Antouka, mwen, sa an té vé di zòt, sé kè jan-la zò yé la, koulè-la kè zò ni la, pé enpòt jan-la kè zò yé la, é koulè-la kè zò ni la, nou tout sé dé èt imen. É jistèman, misyé Tijag, la nou kay adan ribrik Overground Yard la, zò ké tann pou konprann, konprann pou tann, asi dubplate, si Kanal 10. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk. Mésyé Brice, a pa moman préféré a'w ki la? Mé jistèman, nou adan, mon fréwo. Sé a lè-la nou adan. Kijan ou, Bencha? Mé nou la trankilman, kòm dabitid, en, tu connais. Ében, bon, ou sav on biten, mwen sé moman préféré an mwen, mé sé pati a'w. Donk mwen, an ka lésé'w prézanté mèt a mannyòk-la ki la la. Mwen, an ka chapé. Ben, bonsoir à tous, c'est DJ Pencha, comme d'habitude. Donc là, ce soir, on accueille Manny Ti-Jak. Kijan ou, Manny? Nou la, doubout, doubout. Byen bonswa lawonn an nou. Byen bonswa. Titinay, kijan ou, frè an mwen, Kasé Kòd? Ében, nou la, nou la ansanm pou pran on ti vibes. Nou ka pran ansanm. A pa mwen, mwen, mwen. A pa mwen, sé lalin-la. A pa mwen, mwen, mwen. A pa mwen, sé lalin-la. An vini Kréyòl Factory pou nou pran on vibes èvè dubplate. A pa mwen, mwen, mwen. A pa mwen, sé lalin-la. DJ Pencha, voyé dubplate, Manny Ti-Jak, èvè Kasé Kòd. Yes. Mandé lé répondè. Èvè Vini la Sonora. Pas ansanm nou pwisan. Pas ansanm nou pwisan. Pas ansanm nou pwisan. Pas ansanm nou pwisan. Yonn, dé, konyé ka la. Konyé nou atann si yo. Annou atann si nou. Pas ansanm nou pwisan. Olyé chakenn fè ta yo, annou akòdé nou, pas ansanm nou pwisan. Olyé nou atann si yo, annou atann si nou, pas ansanm nou pwisan. Olyé chak moun fè ta yo, annou akòdé nou, pou son-la pli pwisan. DJ Pencha, toudou, toudou. An vwè votou té ka tounen alantou an mwen. Pa ké chyen fen ki ka tounen alantou an mwen. Mwen pa fivé, an kontinyé konyé tanbou an mwen. Lawonn sanblé yenki wa ki alantou an mwen. Nou akòdé vibes an nou, é lalin-la kléré nou. I voyé tou sa i té ka pòté. Gran jou ouvè si nou, fatig pa jen kriyé nou. Nou té kominyé bon énèji. Olyé nou atann si yo, annou atann si nou. Pas ansanm nou pwisan. Olyé chak moun fè ta yo, annou akòdé nou, pou son-la pli pwisan. Olyé nou atann si yo, annou atann si nou. Pas ansanm nou pwisan. Olyé chak moun fè ta yo, annou akòdé nou, pou son-la pli pwisan. Takoutak! Lé répondè bouré mwen, lé répondè bouré mwen. Vortex-la té chajé, lawonn-la té chajé. Pou la makè sové mwen, lé répondè bouré mwen. Vortex-la té chajé. Pou nou atann si yo, annou atann si nou. Pas ansanm nou pwisan. Olyé chak moun fè ta yo, annou akòdé nou, pou son-la pli pwisan. Voyé tanbou Sinay! Èvè dubplate. Pas dubplate-la pwisan. Pas ansanm nou pwisan. Pas dubplate-la pwisan. Èvè ti dubplate pwisan. Ti Sinay li pwisan. Kasé Kòd-la pwisan. Misyé Pencha i pwisan. I pwisan. I pwisan. Olyé nou atann si yo, annou atann si nou. Pas ansanm nou pwisan. Olyé chak moun fè ta yo, annou akòdé nou, pou son-la pli pwisan. Bèl. Lawonn a zòt bèl, zòt sav sa. Si dubplate, sé Manny Ti-Jak èvè Kasé Kòd. An ka prézanté zòt on frè an mwen, frère d'armes, frère de tanbou, frère de vibe, frère de anlo biten. Ében, nou la, Ti Sinay, ni dòt frè ki pa té pé èt la. Ében, an ka voyé on pakèt big up a tout ékip a Kasé Kòd, ki Manny, ki sé swa Yohan, èvè, wè, DJ Atlanta ki té èvè nou, nou pa lagé ayen, nou toujou ka woulé. Kasé Kòd. Enben, nou té ni on dòt pawòl a ba yo. Padavwa ni on biten enpòtan an ka pansé, sé kè nou sonjé rèvin an Pyé Akwa la. Nou té ka palé dè sa talè-la. Enben, jistèman, mi pou sa an té ka di zòt sa. DJ Pencha, voyé sa, voyé sa ba yo, s'il te plaît. Let's go. Sé Manny Ti-Jak. Wow. Mé vrèman, vrèman, vrèman. Sa. Vrèman. Alé, vini, alé, vini, alé, vini. Fodé ou di mwen, mé ka ou ka fè ban mwen. Pou pé konstwi Gwadloup solid ansanm, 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 nou pé rivé lwen. Ban mwen on pal, ban mwen lanmen pou avansé pi vit, sé vou an bizwen. An ni on objèktif, sé rantré sizé-a kaz an mwen. An péyi an mwen ki tan mwen, fodé ou di mwen, mé ka ou ka fè ban mwen. Pou pé konstwi Gwadloup solid ansanm, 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 nou pé rivé lwen. Ban mwen on pal, ban mwen lanmen pou avansé pi vit, sé vou an bizwen. An ni on objèktif, sé rantré sizé-a kaz an mwen. An péyi an mwen ki tan mwen. Mi an di, 17 an dèmen i ka pasé, pa kay tandi. Pa ni avni ba'y adan péyi a'y pou grandi. Fo i fè valiz a'y lwen dè fanmi a'y, i santi. Si i rété Gwadloup, i pé jen ni travay i anvi. Vin achitèk, enjényè, pa ni sa o péyi. I oblijé pati Bòdo, Monpèlyé, Pari, mé pa ni garanti. Lè ou vwè i ké rèvini, fodé ou di mwen, mé ka ou ka fè ban mwen. Pou pé konstwi Gwadloup solid ansanm, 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 nou pé rivé lwen. Ban mwen on pal, ban mwen lanmen pou avansé pi vit, sé vou an bizwen. An ni on objèktif, sé rantré sizé-a kaz an mwen. An péyi an mwen ki tan mwen, fodé ou di mwen, mé ka ou ka fè ban mwen. Pou pé konstwi Gwadloup solid ansanm, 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 nou pé rivé lwen. Ban mwen on pal, ban mwen lanmen pou avansé pi vit, sé vou an bizwen. An ni on objèktif, sé rantré sizé-a kaz an mwen. Épi tan mwen pou tan mwen. Zòt sav kwa? Sé on sèl alé vini. Alé vini, ki pa ka fini, ki pa ka fini. Fo jenn an nou wouvini, wouvini o péyi, wouvini, wouvini. Fodé ou di mwen, mé ka ou ka fè ban mwen. Pou pé konstwi Gwadloup solid ansanm, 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 nou pé rivé lwen. Ban mwen on pal, ban mwen lanmen pou avansé pi vit, sé vou an bizwen. An ni on objèktif, sé rantré sizé-a kaz an mwen. An péyi an mwen ki tan mwen. Fodé ou di mwen, mé ka ou ka fè ban mwen. Pou pé konstwi Gwadloup solid ansanm, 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 nou pé rivé lwen. Ban mwen on pal, ban mwen lanmen pou avansé pi vit, sé vou an bizwen. An ni on objèktif, sé rantré sizé-a kaz an mwen. An péyi an mwen ki tan mwen. Zòt sav kwa? Pou misyé Randji, a pa menm pwoblèm-la. 4 an anvan tabèt-la, jòdla i pa sa poukwa. I té pati fè étid, alè-la i vé fini tousa. Ja pran diplòm èvè poli, fodré i fè on chwa. Prèmyé solisyon ba'y ka rèsté, èvè tout dévenn kè sa ka pòté. Élwanyé dè fanmi a'y, é galè pou twouvé travay, i pa té sav rézo-la ka konté. Sinon an péyi-la i ka rantré, lèspri a'y ké tibwen pi rèpozé. I ké pé vwè zanmi a'y, galè pi bèl o solèy, kalité a vi-la sa ka konté. Fodé ou di mwen, mé ka ou ka fè ban mwen. Pou pé konstwi Gwadloup solid ansanm, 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 nou pé rivé lwen. Ban mwen on pal, ban mwen lanmen pou avansé pi vit, sé vou an bizwen. An ni on objèktif, sé rantré sizé-a kaz an mwen. An péyi an mwen ki tan mwen. Zèzèl o kalé, an di yo, an di yo la ou kalé, an di yo kalé, an di ou ka pati, an di ou ka pati, an di yo kalé, ou ka pati, ou ka pati èvè ladòm. An di yo kalé, èvè ladòm, èvè ladòm, èvè ladòm, èvè ladòm. An di yo kalé, èvè ladòm, èvè ladòm, èvè ladòm, èvè ladòm. An di rètouné, rètouné a kaz a papa. An di rètouné. Bèl. Mèsi. Respect, Misyé Ti-Jak. Yes. Respect all the time. Lawonn a zòt bèl, dubplate, sé on dubplate ba zòt. Misyé Pencha. DJ Pencha. Comme d'hab. Respect. Kenbé sa, boss. Antouka, sété Ti Sinay. Dubplate a Misyé Ti-Jak. É kòm dabitid, sa ka fè an plézi dè patajé moman-lasa èvè sé artis-la, mé dè patajé sé moman-lasa osi èvè zòt. Antouka, mèsi a Kanal 10, mèsi a ékip-la ki ka antouré mwen. An pé jen las rèmèsyé yo, paskè si a pa yo, pa ni émisyon. Il y a ce qu'on voit et ce qu'on ne voit pas, mais ceux qu'on ne voit pas sont aussi importants que ceux qu'on voit. Antouka. Atann, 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 an té vlé mandé'w on biten. Wi, mon frérot. Ki moun ki pé fè myé ki nou, apa nou menm? Qui mieux que nous, à part nous, peut le faire pour nous si ce n'est nous? Dubplate, mésyé Ti-Jag. Blessing. Boum, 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 boum. Dubplate. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kwi an tèt. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kwi an tèt. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kwi an tèt. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk.